A diolch Eluned a Iwan am siarad. So dwi'n mynd i bod i cadeirio y sesiwn gyntaf yma sydd amdan yr agenda a map ffordd newydd ar gyfer cydraddoldeb ieithyddol digidol yn Ewrop. Ac yn gyntaf byddwn fi'n hoffi croesawu Jill Evans sydd yn aelod y Senedd Ewropeaidd, a mae hi'n mynd i fod yn sôn am cydraddoldeb digidol yn yr oes digidol ac am cais chwyddiannus hi i'r llywodraeth yn Ewrop. So Jill, da chi eisiau dechrau? Da chi ddal yma? Jill, does neb yn clywed, mae angen... Sorry. Diolch Iwan a diolch Eluned. Mae'n hyfryd i fod yma. Diolch am y cyfle i gymryd rhan yn y gynhadledd bwysig yma. A diolch am y cyfle i siarad am y fraint ges i o chwarae rhan bach yn y broses o ceisio cydraddoldeb i bob iaith. Trwy'r adroddiad nes i, adroddiad llwyddiannus yn Senedd Ewrop, cydraddoldeb iaith yn yr oes digidol. A hoffwn cymryd y cyfle unwaith eto i ddiolch i Delys a Dewi o Ganolfan Bedwyr am ei holl gefnogaeth. Trwy ei arbenigedd nhw, roeddwn yn gallu sicrhau bod yr adroddiad o'r safon uchaf, ac roedd e hefyd, wrth gwrs, yn codi profil y gwaith sy'n cael ei wneud yn Prifysgol Bangor. Hoffwn ddiolch hefyd i bawb nath gyfrannu at yr adroddiad o'i profiad a'i gwybodaeth. A dwi yn ymwybodol iawn o'r holl waith oedd yn digwydd a sydd wedi wneud yn barod ar draws Ewrop a cyfraniad y bobl oedd yn gwneud y gwaith gymaint yn haws i fi. A dwi eisiau sôn yn arbennig am David Hicks fydd yn siarad ar ôl fi yn y gynhadledd. Rwy'n falch iawn fy mod i'n gallu symud y gwaith polisi yma ymlaen yn yr Undeb Ewropeaidd cyn i ni adael. Fe wnaeth Cymru gyfraniad mawr i Ewrop mewn sawl ffordd yn cynnwys hybu cydraddoldeb ieithyddol a diwylliannol, a dyw hynny ddim wedi dod i ben gyda Brexit. Ond y bore yma hoffwn esbonio'r cefndir i'r adroddiad, sut lwyddon ni i gael yr adroddiad yma a siarad tipyn bach am ei gynnwys. Mae'n anodd i fi credu ei fod dros 2 flynedd yn ôl erbyn hyn, ac ers blwyddyn dwi wedi bod adre mas o'r Senedd, ac felly dwi ddim yn gallu dilyn yr holl datblygiadau yn agos iawn, ond gallai esbonio beth yw'r cefndir i'r adroddiad nes i. Fel rhywun oedd yn gweithio am dros 20 mlynedd mewn Senedd amlieithog, wi wedi gweld yr hyn sy'n bosib a'i gyflawni. Rwy'n syfdanu at arbenigedd y cyfieithwyr sy'n galluogi ni i wneud ein gwaith mewn ffordd mor rwydd. Ac i ddweud y gwir, un o'r pethau cyntaf roedd pobl yn sylwi wrth ymweld â Senedd Ewrop oedd yr amlieithrwydd anhygoel yno. Mae 4 ar 20 o ieithoedd sy'n cael eu cydnabod fel ieithoedd swyddogol, gyda pob araith a dogfen a datganiad yn cael ei gyfieithu. Ond un o'r cwestiynau mwyaf aml oedd pobl ymwelwyr yn gofyn oedd ble mae'r Gymraeg, achos roedd tua 40 miliwn o bobl yn siarad ieithoedd heblaw un o'r ieithoedd swyddogol hynny, gyda dros 80 o ieithoedd i gyd yn cael ei siarad ar draws Ewrop. Mae parchu amrywiaeth ieithyddol yn un o werthoedd sylfaenol yr Undeb Ewropeaidd, undod mewn amrywiaeth, fel maen nhw'n dweud. Felly, un o'n prif flaenoriaethau fi yn y Senedd oedd hawliau ieithyddol. Arweiniais ymgyrch hir i ennill statws swyddogol i'r iaith Gymraeg.
dyn ni ddim wedi cael hynny yn y Senedd, wrth gwrs. Ond trwy weithio gyda cyd-aelodau o Catalwnia a Gwlad y Basg yn bennaf, fe lwyddon ni yn 2008 i ennill statws cyd-swyddogol i'r Gymraeg, neu hanner swyddogol. Roedd hyn yn rhoi'r hawl i bobl i gyfathrebu trwy gyfrwng y Gymraeg gyda'r Comisiwn a'r Senedd, ac ddau byth yn anghofio gweinidog y Senedd, y Cynulliad ar y pryd, Alun Fred Jones, oedd yn cynrychioli Llywodraeth Prydain yn cyngor y gweinidogion, ac yn y cyfarfod cyntaf yna fe siaradodd yn Gymraeg yn cyngor y gweinidogion. Felly, nad oedd gan ieithoedd fel Cymraeg statws swyddogol llawn, roedd yr Undeb Ewropeaidd yn dangos rhywfaint o barch at ieithoedd lleiafrifol, a tystiolaeth cliriad i hynny yw rhai o'r cynlluniau oedd yn ariannu ieithoedd. Roedd y twf mewn technoleg yn cyflwyno cyfleoedd newydd, ond heriau newydd hefyd. Daeth y Saesneg yn fwy pwysig yn y byd digidol, gyda llawer o raglenni ar gael yn Saesneg yn unig. Fel mae technoleg yn datblygu felly, hefyd mae'r gwahaniaeth rhwng ieithoedd wedi tyfu, gyda'r posibilrwydd i ieithoedd lleiafrifol fod o dan fwy o fygythiad nag erioed. Mae'r posibilrwydd i iaith ffynnu, a felly hefyd y diwylliant sydd ohoni, yn dibynnu ar ei gallu i fodoli a bod yn defnyddiol yn y byd digidol. Felly mae amrywiaeth diwylliannol a ieithyddol yn gysylltiedig ar adnoddau technolegol sydd yn cynnwys ieithoedd lleiafrifol ac ieithoedd arwyddion, oedd hefyd yn cael ei nabod fel iaith lleiafrifol yn yr adroddiad nes i sgrifennu. Ond nid yw hyn yn broblem sydd yn wynebu ieithoedd lleiafrifol yn unig. Mae nifer o ieithoedd mwyafrifol yn eu gwledydd eu hunain ac yn swyddogol o ran yr Undeb Ewropeaidd yn gallu diflannu ar-lein. Yn ôl adroddiad gan Metanet, y rwydwaith Ewropeaidd o ymchwilwyr a mudiadau sydd arbenigo mewn technolegau iaith, yn ei adroddiad yn 2016, roedd o leia 1/20 o ieithoedd Ewropeaidd mewn peryg o ddiflannu yn y byd digidol, gan gynnwys ieithoedd fel Estoneg, Latvieg a Lithuanieg. Ac dylen ni sôn am y gefnogaeth arbennig ces i gan aelod arall yn y Senedd, Aldigas Saudagas, ac oedd o'r grŵp EPP, ond roedd yn dod o Lithuania ac yn gweld y peryg yma, ac oedd wedi gwneud llawer o waith ar technoleg iaith dynol, ac oedd ei gefnogaeth yn allweddol yn y gefnogaeth gysyn ni i'r adroddiad yn y Senedd. Roedd nifer o ieithoedd swyddogol yn derbyn yr un lefel isel o gymorth digidol, neu mewn rhai achosion llai o gefnogaeth na ieithoedd fel Cymraeg a Basgeg. Ac roedd STOA, y Sefydliad Ymchwil yn Senedd Ewrop, wedi cyhoeddi astudiaeth yn 2017, oedd yn dangos hefyd bod nifer helaeth o ieithoedd Ewropeaidd yn dioddau o lefel isel iawn o gefnogaeth digidol. Ac roedd yr adroddiad yna yn cynnwys argymhellion a sut gallen ni wella'r sefyllfa. Cymeres i ran yn seminar STOA am Rwsel i drafod cydraddoldeb ieithyddol ac i drafod y ffordd ymlaen. A'r prif neges oedd yn taro fi oedd y ffaith bod technoleg yn creu y problemau mwyaf i ieithoedd lleiafrifol yn yr un pryd a chynnig y cyfleoedd mwyaf. Dyna felly oedd y reswm a'r digwyddiadau oedd wedi arwain i mi gynnig i Pwyllgor Diwylliant ac Addysg Senedd Ewrop bod angen adroddiad yn galw ar yr Undeb Ewropeaidd i weithredu. Gyda cefnogaeth Pwyllgor
a gwir brwdfrydedd rai o'r aelodau o wledydd eraill. Fe lwyddon ni i gael yr adroddiad a fi oedd y rapporteur, y awdur. Roedd y pwyllgor diwydiant hefyd yn diddorol iawn a'n awyddus i ysgrifennu'r adroddiad, a felly cytunwyd byddwn ni yn cydweithio a byddwn nhw yn gallu cyfrannu syniadau at yr adroddiad. Felly yr adroddiad ei hun yn edrych ar sut a gallai'r polisïau yr Undeb Ewropeaidd wella'r sefyllfa trwy datblygu technolegau iaith mewn ieithoedd llai a derbyd mwyn symud at gydraddoldeb ieithyddol. Pwysleisiwyd y pwynt bod angen i ni beidio gweld y bygythiad gymaint ar gweld technoleg fel hwylusydd i amlieithrwydd yn Ewrop. Mae'r adroddiad yn awgrymu newidiadau sefydliadol fel dyrannu ardal amlieithrwydd i portffolio un Comisiynydd Ewropeaidd arbennig byddai'n gyfrifol am hynny amrywiaeth ieithyddol a cydraddoldeb ar lefel Ewrop. Mae e hefyd yn gofyn am diogelwch cyfreithiol ar gyfer y 60 o ieithoedd rhanbarthol a lleiafrifol a chydnabod hawliau ieithyddol lleiafrifoedd yn y byd digidol. O ran ymchwil, mae'n argymell sefydlu raglen ariannu a raddfa fawr hir dymor i ymchwilio, datblygu ac arloesi llwyfan technoleg iaith Ewropeaidd a parhau gyda prosiectau fel prosiect amrywiaeth iaith digidol mwyn sicrhau bod anghenion digidol pob iaith yn cael ei ystyried ac i sicrhau dyfodol canoladwy iddynt. Gan fod yr ymchwil a'r technoleg iaith wedi dominyddu yn gyfan gwbl gan cwmnïau Americanaidd ac Asiaidd, gwelwyd buddsoddiad mawr yn Ewrop fel hwb i'r economi yn ogystal, a ffordd o denu pobl galluog yn y maes i aros yn Ewrop trwy gynnig swyddi a chyfleoedd i gymharu â cwmnïau fel Google a Microsoft. Mae'r adroddiad yn rhoi argymhellion ar gyfer polisïau addysg mwyn gwella'r cyflenwad technoleg iaith. Mae'n rhaid i bobl sydd yn siarad o'r ieithoedd hefyd bod yn gyfarwydd â'r technoleg, sydd yn golygu dysgu o oedran cynnar a defnyddio cynlluniau fel Erasmus+, colegau a prifysgolion. O ran cwmnïau preifat a chyrff cyhoeddus, mae argymhellion a sut y gallen nhw ddefnyddio technolegau iaith bydd eu hunain. Byddai cwmnïau preifat trwy well darpariaeth mewn offer fel cyfieithu awtomatig yn elwa trwy gyfathrebu gyda'i cwsmeriaid yn y ieithoedd eu hunain, yn ogystal â'r gallu i fasnachu yn rhyngwladol gyda rhai o rwystrau. A mae hwn, wrth gwrs, yn enwedig o bwysig i busnesau bach sydd yn ei dro yn bwysig i Gymru, ac mae wedi bod yn holl bwysig yn ystod y cyfnod clo yma hefyd. Cafodd yr adroddiad ei gefnogi heb wrthwynebiad yn Pwyllgor Diwylliant Senedd Ewrop ym mis Mehefin 2018. Ac yn dilyn hynny, cyn y bleidlais yn y Senedd llawn, nes i drefnu seminar ym Mryssel i siarad gyda arbenigwyr, ond hefyd gyda uwch ymgynghorydd yn Cabinet y Comisiynydd dros yr economi digidol ar y pryd, Maria Gabriel. Roeddwn wedi cydweithio yn agos iawn ac yn dda iawn gyda'r Comisiwn trwy gydol y proses, a roeddwn ni yn hyderus bod y Comisiwn yn deall pwysigrwydd technolegau iaith o safbwynt cydraddoldeb, undod, masnach, swyddi a'r economi, gwasanaethau cyhoeddus ac addysg. Roeddwn ni wedi annog y Comisiwn i fod yn uchelgeisiol i symud pethau ymlaen ar frys. Fe aeth y adroddiad i'r Senedd llawn ym mis Medi 2018
Ac fe gafodd ei fabwysiadu gyda 592 o bleidleisiau, dim ond 45 yn erbyn, a 44 ddim yn pleidleisio. Roedd yn ganlyniad gwych yn dangos cefnogaeth gan bron pob grŵp gwleidyddol yn y Senedd. Ac bod yr adroddiad ei hun ddim yn un deddfwriaethol, ac felly doedd e ddim yn gorfodi i'r Comisiwn i weithredu, roedd y cefnogaeth trawsbleidiol yn y Senedd yn ei gryfhau yn sylweddol iawn. Ac be weles i ers y bleidlais, oedd gymaint o ddiddordeb oedd yn yr adroddiad ac yn y pwnc. Ges i wahoddiadau i siarad mewn cenhedleddau gan y Comisiwn ei hun, ym Mrwsel, cenhedledd i gyfieithwyr, gan Llywodraeth Nefara, gan swyddfa Comisiwn Ewropeaidd yn Malta, gan Conrad Nageliga yn Nilyn, ac yn y Metaforum yn Brwsel a llawer mwy. Yn cynnwys hefyd cyfarfod calre, Cymdeithas o Rhanbarthau Deddfwriaethol yn Ewrop. Felly roedd pawb eisiau clywed am y syniadau, roedd hyn yn rhywbeth oedd yn bwysig i bawb. Wrth gwrs, daeth fy nghyfnod i yn Senedd Ewrop i ben, diwedd mis Ionawr, llynedd 2020, ac mae'r misoedd ers hynny wedi dangos mewn ffordd real iawn pa mor ddibynnol ydyn ni ar technoleg a mewn cyfathrebu, gweithio, dysgu, prynu a gwerthu. Felly mae Covid wedi tanlinellu'r angen i weithredu i gael gwared ar ffiniau sydd yn rhwystro cydraddoldeb. Roeddwn ni'n falch iawn o glywed am y map ffordd gan y Comisiwn, gyda'r prosiect ymchwil a'r amcan o gael cydraddoldeb ieithyddol erbyn 2030. Roeddwn ni'n hynod o falch bod Canolfan Bedwyr yn rhan o'r consortiwm bydd yn gosod yr agenda i hwn. Mae gwaith gwych ac arloesol Canolfan Bedwyr yn cael ei gydnabod ar lefel rhyngwladol o hyd. A mae Cymru yn dal i chwarae rhan yn y gwaith cyffrous yma, hyd yn oed tu fas i'r Undeb Ewropeaidd. Mae'n bwysicach nag erioed ein bod ni nid yn unig yn cadw, ond yn cryfhau ein cysylltiadau ar lefel Ewropeaidd. Mae Cymru yn genedl Ewropeaidd ac mae dyfodol Ewrop yn rhan o'n dyfodol ni hefyd. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Diolch yn fawr iawn am hwnna, Jill, a diolch am dweud pethau mor neis am Canolfan Bedwyr. Oes gen i'n rhyw person cwestiwn i Jill? Mae gen ni rhyw 5 munud ar ôl os da chi eisiau codi eich llaw neu teipio yn y chat. A na i ddod at chi. Dwi ddim yn gweld, os ti ddim yn gwybod sut i codi dy llaw, y ffordd i wneud hwnna ydi clicio ar reactions ar y gwylod a raise hand. Neu os da chi eisiau anfon neges yn y mae rhywun wedi codi llaw, dwi'n just chwilio pwy. Jill, ti wedi codi dy llaw. Nes i hynny a ddamwain. Na, mae'n iawn. Wel, mae'n modd i chi gofyn cwestiwn i dy hyn, os da chi eisiau. Mae gen i cwestiwn, os mae neb gan cwestiwn arall. Cwestiwn oedd, really, sut ydy Cymru yn cymharu i ieithoedd arall yn Ewrop fel y ieithoedd chaeadrifol? Dwi'n gwybod bod fel ieithoedd mawr fel Almaeneg a Sbaeneg a Ffrangeg gan rhyw fath o cymoth ar dyfeisiadau, ond sut ydy'r gwledydd eraill yn mynd ymlaen? A wyt ti'n gwybod am ffordd i fel y Cymraeg cysylltu hefo nhw? Falle bod Dafydd yn gallu ateb y cwestiwn yn well na fi, ond
be weles i yn ystod y broses o ysgrifennu'r adroddiad oedd pa mor gryf yw Cymru o ran yr holl waith sydd wedi digwydd yn barod. Ac wrth gwrs, dyn ni o dan anfantais ar lefel Ewropeaidd, wel, o'n ni, achos bod y Gymraeg ddim yn iaith swyddogol. Ac eto, roeddwn ni yn gallu gwneud yn siŵr, enghraifft pan oeddwn ni'n trefnu digwyddiad, roeddwn ni yn gallu sicrhau bod cyfieithu o'r Gymraeg yno, fel bod pobl yn gallu defnyddio'r Gymraeg yn y Senedd i raddau. Ac roedd pobl o wledydd eraill yn ymwybodol iawn o'r angen yna. Lot o wledydd yn edrych ar Gymru fel ymarfer da o ran ieithoedd lleiafrifol. Ond o ran y cysylltiadau gyda cymorth ar gyfer technoleg, dwi'n credu bod falle bod Dafydd yn gallu cyfrannu mwy at hynny. Diolch yn fawr am ateb hwnna, Jill, a neis i cwrdd â chi ar-lein, da ni ddim wedi cwrdd o blaen. Dafydd, ydych chi eisiau dweud rhywbeth am hwnna cyn i ni symud ymlaen? I think, again, big congratulations to, the Bedway Centre. Like Wales, in terms of regional minority languages, has very much been a leader. Again, it's all relative, but, if you take, there's kind of like big regional minority languages and kind of medium-sized and ones that are endangered. So when you have something like Welsh or Catalan or Basque, these are very much up there with what you see, you would think would be normal developments for like kind of medium state languages like Hungarian or something like that. Or maybe, Welsh is even a bit ahead of some of the, like the Baltic languages of Estonia. So it doesn't necessarily mean, because you're independent, that you're going to be more advanced digitally with your language. So it kind of varies, right across the board. But I think when we see with some of the languages that are endangered, they really have a severe lack of any kind of digital development, and they really need that. And that's why having this new pilot project now and Jill's report and the meta networks. So I think everything was just so important that it went through, that we've come to where we are today. So it's good. Diolch yn fawr am dy ateb, Dafydd, thank you very much. Oes gen unrhyw person arall cwestiwn i Jill cyn i ni symud ymlaen? Ydych chi wedi codi llaw neu rhoi yn y testyn? OK,